Merhaba arkadaşlar, ben İlknur Dökmez. Takı Tasarım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere evde kendimiz nasıl küpe aparatı yapabiliriz bunu anlatmak istiyorum. Çoğunuz belki bu takı aparatını biliyordur. Bu videoyu hiç takı yapmayanlar, yani yeni başlayanlar için anlatmak istiyorum. Hemen kullanacağımız malzemelere geçelim. Küpe aparatlarında kullanılan kalınlık 20 ile 22 gauge, yani diğer ölçüm ile söylersek 0.7 milimlik ve 0.9 milimlik arasında kalınlıkta. Bugün kullanacağım kalınlıklar 0.7 milimlik, yani 22 gauge, 0.8 milimlik, yani 20 gauge olarak kullanacağım. Bu şekilde metal tezgah bloğuna veya metal örse de ihtiyacımız var. Ve takı yapımında kullanılan çekice de ihtiyacımız var. Gördüğünüz gibi çeşitli penselerimiz var. Bu şekilde 6 bölümden oluşan yuvarlak uçlu bir pensemiz var. Teli kıvırmak için, şekil vermek için kullanılıyor. Teli düzleştirmek için böyle bir alet kullanacağım. Bu pensenin de ucunda plastik var. Kesinlikle teli çizmiyor ve düz bir şekilde düzleştiriyor. Birazdan da uygulamalı bir şekilde göstereceğim. Bu gösterdiğim ürünler Kubiis'ten gelmişti. Satın almak isteyenler için de bu videonun açıklamalar bölümüne linklerini ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Ve teli kesmek için de böyle bir alete de ihtiyacımız var. Teli kıvırmak için isterseniz böyle bir alet de kullanabilirsiniz. Bu yuvarlak uçlu. Böyle bir penseye de ihtiyacımız var. Bu biraz daha ince uçlu ama bu biraz daha kalın. İç kısmı tırtırlı değil. Törpüye ihtiyacımız var. Cetvele ihtiyacımız var. Küpe aparatını büyük yapmak isterseniz kalın bir kalem veya küçük yapmak isterseniz de ince bir kaleme ihtiyacımız var. Ve bir tane de su şişesi kapağına da ihtiyacımız var. İsterseniz doğal taş veya inci, istediğiniz şekilde kullanabilirsiniz uç kısmına. Ya da sadece küpe aparatı da yapabilirsiniz. İnciyle bu şekilde yapmıştım. Diğer doğal taşımızda da bu şekilde yapmıştım. Veya böyle sade de yapabilirsiniz. Size yakından da göstereyim. Bu şekilde burada açılıyor. Buradan geri kapatıyorsunuz. Çıkma olmuyor. Bu daha garantili. Ve diğeri de isterseniz küçük, büyük yine yapabilirsiniz. Bu size kalmış. Bu da sade. Şimdi yapım aşamasına geçebiliriz. İlk önce telimizi düzleştiriyoruz. Bunu her zaman ilk başta yapmamız lazım. Üzerinde tırtır oluşmayacak. 2 tane tele ihtiyacımız var. 5 ya da 6 santim arasında tel kesebilirsiniz. Ben şöyle 5,5 olarak keseyim. Burası 5,5. Yakınlaştırayım biraz daha. Ve 2 telin de uç kısmını düzleştiriyorum. Bu kulağımıza da zarar vermemesi için, hem de estetik açıdan da güzel olabilmesi için. Bunu şöyle kontrol ediyoruz. Elimize bir kalıntı gelmemesi gerekiyor. Ve telleri tekrar düzleştiriyorum. Pensemizin bir tarafı kalın, bir tarafı ince. Buradan tutuyorum bu şekilde. Bunu diğer penseyle de yapabilirsiniz. Bu şekilde yukarıya çeviriyorum. Gördüğünüz gibi böyle sıfır olacak. Ve çıkarttığımda
eşit bir şekilde yuvarlandı. Teli bu şekilde yerleştirdim. Yani kendime bakacak şekilde yuvarlağa. Bir 2-3 milim yukarıdan tutuyorum. Ve kalın tarafa doğru çeviriyorum. Sonuna kadar getirdim. Bu şekilde. Bu işlem çok kolay. Gördüğünüz gibi. Diğer düz uçlu penseyi alıyorum. Şimdi tellerimiz bu şekilde. Biraz estetik bir görüntü vermemiz için şöyle eşitleyelim. Eşitledikten sonra telin 2 ya da 3 milim yukarısına doğru getiriyorum penseyi. Şöyle bir hareket yapıyorum. Bükme hareketi. Ve çekiyorum. Gördüğünüz gibi küpe aparatımız hazır. Ama eğer buralar uzun geldiyse şuradan uç kısmından az bir şey kesebiliriz. Elimizde şöyle düzeltebiliriz ya da açabiliriz. Gördüğünüz gibi 2 tane küpe aparatımız oldu. Biraz önce 0,7 kullanmıştık. Şimdi 0,8 milimlik olanı kullanacağım kalınlık olarak. Az bir şey kalın. Şimdi de gümüş telle yapmış oluruz hem de. 2 tane 7 santim olarak tel kesiyorum. Düzleştirme ve aynı zamanda törpüleme işini de yapıyorum. Uç kısımlarını törpüleyelim. İki teli de eşit bir şekilde tuttum. Buradan uç kısmından tutuyorum ve yuvarlak yapacağım. Bu şekilde kıvırıyorum. Kıvırdığımız teli şimdi tekrar cetvelin üzerine koyuyoruz. Kaç santim geliyorsa tam orta kısmını bulacağız. 3 santim buradan tutuyoruz. Yuvarlakta dışa gelecek şekilde ve buradan şöyle bir kıvırıyoruz. Kıvırdıktan sonra hemen kapağı alıyorum ve kapağın üstüne yerleştiriyorum. Şöyle. Bu şekilde şekil veriyoruz. Ve buradan elimizle hafif şöyle kapatıyoruz. Ve uç kısmını tutuyoruz. Yine biraz önce yaptığımız gibi buradan 1-2 santim yukarıya şöyle bir şekil veriyorum. Bu şekilde. Eğrilikler varsa onları da düzeltelim. Şimdi bu elimde gördüğünüz küpe aparatını yapmak için 5,5 veya 6 santim tel kesmemiz lazım. 2 tane. 6 santim kesebiliriz veya şuradan tutarsak 5,5 santim de olabilir. Ben 6 santim kestim. Teli düzleştirdikten sonra ve törpüledikten sonra buradan tutuyorum ucundan. Gördüğünüz gibi tam uç kısmından tutmuş oluyorum ve
kendime doğru çeviriyorum. Burası küpenin gireceği yer olacak. Ve sonra düz uçlu penseyi alıyorum. Buradan bir yarım santim ölçmemiz lazım. Buradan itibaren yarım santim, yani 5 milimlik ya da 6 milimlik de olabilir. Şöyle tutuyoruz. Şuradan tutayım. Ve pensenin alt kısmına gelecek. Yani bu kıvırdığımız taraf alta gelecek. Buradan bu şekilde tutuyorum. Yukarı doğru çeviriyorum. Ve alt kısmını yapmış olduk. Ve gördüğünüz gibi tam köşeye gelecek. Burada hemen aşağıdan yukarıya doğru bir V yapıyorum. Ve burada köşeleri birleştiriyorum. Tekrar çıkartıyorum. Bu sefer buradan tutuyorum. Yani bu iç tarafa gelecek şekilde. Şöyle düzeltelim. Ve köşeden tuttum. Gördüğünüz gibi. Bu sefer yine ve aşağı doğru indiriyorum ve tam V olacak. Şöyle baktığımızda biraz önce çeyrekti. Tam açılı bir V yapacağız. Bu şekilde. Ve tekrar bu pensemizi alıyoruz. Kalın uçlu kısmını yapacağım. Ve böyle buradan şöyle yukarıdan tutuyorum. Buradan hemen böyle kıvırıyoruz. Kıvırıyoruz ve buradan geçiriyorum. Şimdi buradan çıkartalım. Tabii biraz bozulduysa düzeltmemiz gerekiyor. Ve gördüğünüz gibi küpe aparatı da bitti. Bu şekilde. Ve buna şimdi bir estetik vermemiz lazım. O yüzden tekrar çıkartalım. Şöyle elimizle de yapabiliriz. Eğebiliriz. Veya pensenin ucuyla da şöyle yukarıya doğru biraz önce yaptığımız gibi eğebiliriz. Ve tekrar buradan geçiriyorum. Şöyle düzeltelim. Bu şekilde oldu. Eğer yaptığımız küpe aparatlarında bir eğrilik varsa çok hafif bir şekilde şöyle düzeltiyorum. Önceden böyle ince hazırlamıştım. Şöyle açalım. Bu küpe aparatını istediğiniz bu şekilde doğal taş ya da küpelerinizde takabilirsiniz. Gördüğünüz gibi çok şık oldu. Diğer yaptığımız küpe aparatına da bir önceki videomda hazırladığım küpeyi takacağım. Şöyle halkayı yana çeviriyoruz. Ve buradan girdiriyorum. Tekrar halkayı yana çeviriyoruz. Ve gördüğünüz gibi
Bu küpe aparatımız da hazır. Şöyle ortalayalım. Bu yaptığımız sarıya takmıştım ama şuradan hemen gümüşe takalım bir de. Şöyle yana çeviriyorum halkayı ve tekrar halkayı düzleştiriyorum. Ve gördüğünüz gibi çok şık oldu. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bugün 3 farklı şekilde küpe aparatı yapmayı gösterdim. Hepsi de çok kolay aslında. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımdan anında haberdar olmak için zile basıp bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.